En el funeral de mi madre en Madrid, un sobre arrugado cayó de su ataúd y reveló que mi padre no era quien creí, sino un impostor que me robó el apellido y la herencia. Juré entonces que su traición sería el último error de su vida miserable, aunque eso significara manchar mis manos con la misma oscuridad que él sembró en mí. Y así comenzó mi caída, no como víctima, sino como verdugo de mi propia alma. El aire de noviembre en Madrid era un cuchillo helado que se clavaba en mi pecho mientras caminaba hacia el cementerio de la Almudena. Mi madre, Elena, yacía en un féretro de roble barato, el que mi padre había elegido porque no valía la pena gastar más en una muerta. Yo, Javier Ruiz, o eso creía, de 35 años, con las manos temblorosas y el traje que me apretaba como una soga, no podía dejar de mirar el rostro sereno de ella. Elena había sido mi ancla en este mar de mentiras que era nuestra familia. Enferma de cáncer durante 2 años, se había extinguido en silencio, sin drames, sin reclamos. Pero yo sabía que algo se moría conmigo ese día, la ilusión de que éramos normales. La ceremonia fue un ritual vacío. Mi padre, Antonio Ruiz, estaba de pie junto al cura, con su traje gris impecable y esa expresión de viudo afligido que ensayaba frente al espejo cada mañana. Tenía 62 años, pero parecía un lobo viejo, astuto, con ojos que calculaban cada mirada de condolencia como si fueran facturas pendientes. Mi hermana menor, Clara, sollozaba a mi lado, aferrada a mi brazo como si yo fuera su salvavidas. Tenía 28 años, ingenua y frágil, la niña de la casa que aún creía en cuentos de hadas. Y luego estaba tío Ramón, el hermano de mi madre, un viñador arruinado de La Rioja que había venido en tren solo para escupir veneno sobre ese cabrón de Antonio en voz baja. El sacerdote murmuraba salmos en latín, pero mis oídos zumbaban con el eco de las últimas palabras de mi madre. Javier, hijo, cuida de ti. No confíes en nadie, me había dicho en su lecho de muerte, con la voz rota como cristal pisoteado. Pensé que era el delirio del dolor, pero ahora, bajo la lluvia fina que empapaba el sombrero del cura, me preguntaba si había más. Cuando el féretro descendió al hoyo, un viento traicionero levantó la tapa de una corona de flores. Fue entonces cuando lo vi, un sobre amarillento, atado con un lazo descolorido, que rodó hasta mis pies como si la tierra misma lo escupiera. Lo recogí con dedos entumecidos. Nadie notó, todos estaban ocupados con sus pañuelos y sus fingidas lágrimas. Dentro, una carta escrita a mano por mi madre, fechada 3 meses atrás, y un documento notarial arrugado. Leí las primeras líneas de pie, allí mismo, mientras el cura bendecía la tumba. Mi querido Javier, si lees esto, es porque no pude decírtelo en vida. Tu padre, Antonio, no es tu padre. Tu verdadero apellido es Vargas. Fui engañada hace 36 años por un hombre que prometió el cielo y me dejó con deudas y un hijo bastardo. Él, Antonio, me salvó comprándome el silencio con un matrimonio falso y un nombre falso para ti. Pero ahora, en mi testamento, todo cambia. La herencia de los Vargas, la finca en Toledo, el dinero es tuya por derecho. No dejes que te roben más. El mundo se inclinó. Mi nombre, Javier Ruiz, era una mentira. Mi vida, una farsa construida sobre el semen de un desconocido y la codicia de un impostor. Miré a Antonio, que ahora me abrazaba con falso afecto, y sentí un nudo de bilis subir por mi garganta. ¿Cuántas veces me había mirado con desprecio, sabiendo que yo era el intruso en su linaje puro? ¿Cuántas palizas educativas en mi infancia habían sido castigos por no llevar su sangre? Clara me soltó el brazo, extrañada por mi rigidez. Hermano, ¿estás bien?, susurró. Asentí, pero en mi mente, un incendio se declaraba venganza. No la justicia de los tribunales, fría y predecible.
sino la mía, cruda, visceral, que lo despojara de todo como él me había despojado a mí. Esa noche, en el piso de lavapiés que compartía con Clara, no dormí. Extendí los papeles sobre la mesa de la cocina, bajo la luz amarillenta de la bombilla. El testamento de mi madre era claro: la herencia de los Vargas, una viña en Toledo valorada en 2 millones de euros. Acciones en bodegas riojanas pasaba a mí, el único hijo legítimo. Pero Antonio, con su astucia de usurero, había falsificado documentos. Había cambiado el apellido en mi partida de nacimiento. Me había inscrito en la escuela como Ruiz. Y ahora, en el registro del testamento, aparecía como beneficiario principal. Para proteger a la familia, diría él. Para engordar su cuenta bancaria, rectifiqué yo en silencio. Llamé a Ramón al amanecer. Su voz ronca, impregnada de vino y rencor, respondió desde La Rioja. Sobrino, ¿qué demonios pasa? Tu madre me escribió antes de morir. Dijo que Antonio era un ladrón de almas. Le conté todo, palabra por palabra. Hubo un silencio largo, roto solo por su tos de fumador. Ven a La Rioja, Javier. O Vargas, como sea que te llames ahora. Aquí hay más secretos enterrados que uvas en mis viñedos. Y un plan, si tienes huevos para vengarte. Al día siguiente, conduje hacia el norte, dejando Madrid atrás como una piel muerta. Clara se quedó, alegando trabajo en su galería de arte. Sospechaba que Antonio la había manipulado para que me vigilara, pero no importaba. Mi rabia era un motor imparable. En el camino, el paisaje de Castilla se desplegaba árido y vengativo. Espejos de mi alma, campos secos que clamaban justicia. Llegué a Haro al atardecer, donde Ramón me esperaba en su masía destartalada, un caserío de piedra rodeado de vides moribundas. Era un hombre de 58 años, con arrugas como surcos de arado y ojos que brillaban con la misma furia contenida que yo sentía. Cenamos gazpacho frío y jamón ibérico, pero el vino era el verdadero protagonista, un tempranillo áspero que quemaba la garganta como ácido. Ramón sacó una caja de madera del desván, polvorienta como un ataúd olvidado. Dentro, cartas amarillentas, fotos desvaídas y un diario de mi madre. Elena era mi hermana pequeña, empezó él, sirviéndose otro vaso. Su enamoró de Miguel Vargas en los 80, en una fiesta de vendimia en Toledo. Él era heredero de una fortuna vinícola, pero un playboy irresponsable. La dejó embarazada y huyó a Argentina con otra. Elena, desesperada, aceptó la propuesta de Antonio, matrimonio por conveniencia. Él era un contable ambicioso en Madrid, sin un duro, pero con lengua de serpiente. Prometió criar al niño como suyo a cambio de la herencia futura. Cambiaron tu nombre en el registro civil con un soborno al funcionario. Un delito, sí. Pero en España de entonces, los ricos compraban la verdad como compran olivas. Leí fragmentos del diario esa noche, a la luz de una vela. Mi madre escribía de su amor por Miguel, de las noches llorando sobre mi cuna, de cómo Antonio la humillaba en privado. Eres una puta manchega que me ata a esta farsa. Le espetaba. Y luego, el cáncer, diagnosticado tarde porque Antonio olvidaba las citas médicas, priorizando sus negocios turbios en la sombra de la crisis del 2008. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, no de pena, sino de furia pura. Ramón me palmeó el hombro. La venganza no es un río, Javier. Es un incendio forestal. Quémalo todo, pero no te quemes tú primero. Pasamos días planeando. Ramón conocía abogados en Logroño, especialistas en fraudes hereditarios. Yo, ingeniero informático freelance, hackeé discretamente las cuentas de Antonio, transferencias sospechosas a paraísos fiscales, deudas camufladas como inversiones. Descubrí que había vendido parte de la viña Vargas en secreto,
usando mi identidad falsa para firmar papeles. Cada hallazgo era una puñalada más profunda. Clara me llamaba diariamente. Su voz teñida de preocupación fingida. Papá está destrozado. Javier. Vuelve. Colgaba, sabiendo que ella era el hilo que me ataba aún a la familia rota. Una semana después, regresé a Madrid con un dossier bajo el brazo. Confronté a Antonio en su despacho de la Gran Vía, un antro de humo y ambición donde gestionaba préstamos usureros a inmigrantes desesperados. Entré sin llamar, cerrando la puerta con llave. Él levantó la vista de su ordenador, sorbiendo un café solo. ¿Qué coño haces aquí, hijo? No eras el doliente ausente. Sonreí por primera vez en meses. Una sonrisa lobuna. No soy tu hijo, Antonio. Soy Javier Vargas. Y vengo a reclamar lo mío. Sus ojos se entrecerraron. Pero no hubo pánico. Solo cálculo. Tonterías sentimentales. Tu madre deliraba al final. Firma esto, empujó un papel de renuncia a herencia, y volvamos a la normalidad. Me reí. Un sonido amargo que rebotó en las paredes. Saqué el dossier, dejando caer fotos de sus amantes. Extractos bancarios falsificados. Normalidad. Qué palabra tan patética para un ladrón. Tengo pruebas para la Guardia Civil, falsificación de documentos. Blanqueo. Todo. Pero no quiero cárcel para ti. Quiero verte mendigar. Como mendigó mi madre tu piedad. Se levantó, rojo de ira. Eres un bastardo ingrato, te di un nombre, un techo, educación. ¿Esto es tu gratitud? Su puño voló hacia mí, pero lo esquivé, agarrándolo del cuello. Por un instante, vi el miedo en sus ojos, genuino, animal. Lo solté, jadeante. Esto es el comienzo, padre falso. Renuncia a todo, o te arranco el alma pedazo a pedazo. Salí dejando el silencio atrás, pero en mi pecho, el fuego ardía más fuerte. La venganza había empezado, pero no sabía que Clara, oculta en las sombras del pasillo, lo había oído todo. Y que su lealtad, frágil como cristal, se rompería pronto. Madrid me recibió con su bullicio caótico, un laberinto de calles donde los secretos se enredan como cables de metro. Alquilé un piso pequeño en Malasaña, lejos del hogar familiar en Chamberí, para planear en soledad. Cada mañana, me despertaba con el sabor metálico de la rabia en la boca, revisando correos cifrados de Ramón. Avanza con el abogado, me escribía. Pero ten cuidado, Antonio tiene amigos en altos sitios. Políticos corruptos de los 90 que aún deben favores. Asentía a la pantalla, sabiendo que España era un país de deudas impagables, donde la justicia se compraba con jamón y vino. Clara no tardó en aparecer. Llamó a mi puerta una tarde de diciembre, con el pelo revuelto por el viento y una botella de Rioja en la mano. Tenemos que hablar, Javier. O como te llames ahora. La dejé entrar, observándola mientras se servía un vaso. Tenía los ojos hinchados, como si hubiera llorado noches enteras. ¿Cuánto sabes?, pregunté, sentándome frente a ella en el sofá raído. Todo, confesó, voz temblorosa. Te oí en el despacho de papá. Y luego busqué en sus cajones. Hay cartas, Javier. De mamá. De un tal Miguel Vargas. Bajó la mirada, jugueteando con el vaso. Pero, ¿por qué no me lo dijiste? Somos familia. Familia. Escupí la palabra como veneno. Tú eres Ruiz de pura cepa, Clara. La princesita que hereda el trono de mentiras. Yo soy el paria. El error que papá toleró por los euros. Ella se enderezó, ojos llameantes. No soy como él. Mamá me quería. Me contaba historias de Toledo, de viñedos dorados. Sospechaba algo, pero nunca imaginé. Lágrimas rodaron, y por un momento, la abracé, oliendo su perfume de vainilla.
El mismo que usaba mi madre. Ayúdame. Entonces, murmuré. Testifica contra él. Firma como testigo de la falsificación. Dudó, mordiéndose el labio. Clara era la mediadora eterna, la que suavizaba las broncas familiares con sonrisas y platos de tortilla. Pero en su interior, vi el conflicto, lealtad a un padre que la mimaba con viajes a Ibiza, versus la verdad que la destrozaba. Lo haré, dijo al fin, voz firme. Por mamá. Pero prométeme que no lo destruirás todo. Podemos resolverlo en familia. Mentí con una sonrisa, claro, hermana. En familia. Los días siguientes fueron un torbellino de reuniones clandestinas. El abogado de Ramón, un tipo seco llamado López en Logroño, llegó a Madrid en AVE. Nos reunimos en un café de la Plaza Mayor, bajo el aroma de churros y el rumor de turistas. López desplegó mapas genealógicos, extractos notariales. Pruebas sólidas. Señor Vargas. Podemos demandar la nulidad del matrimonio de sus padres y reclamar la herencia. Pero Antonio contraatacará. Tiene un historial, demandas por usura en los tribunales de lo mercantil. Y rumores de vínculos con la mafia andaluza en los 90, cuando la heroína inundaba las costas. Escuchaba, asintiendo, pero mi mente divagaba a planes más oscuros. No bastaba con ganar en corte, quería que Antonio sintiera la pérdida en las entrañas. Empecé a sabotear sus negocios sutilmente. Como jeque aficionado, infiltré su red de préstamos, alteré bases de datos, haciendo que clientes desaparecieran deudas ficticias que él cobraba con matones. Un prestamista en Usera me llamó histérico, Ruiz, cabrón, ¿me debes 50.000? ¿Dónde está mi dinero? Antonio sudaba. Yo sonreía desde las sombras. Pero Clara se convirtió en mi talón de Aquiles. Una noche, me confesó su secreto, estaba embarazada. De un novio fugaz, un artista callejero que la había dejado con promesas vacías. Papá no lo sabe, dijo, acurrucada en mi sofá. Pero si lo descubre, me desheredará. Necesito el dinero de la viña para criar al niño. Mi estómago se revolvió. ¿Usaría ella la herencia como escudo? Le juré apoyo, pero la duda se instaló, era aliada o peón de Antonio. Esa noche, soñé con mi madre. Su rostro espectral susurrando, la sangre engaña, hijo. Mira el corazón. El primer golpe visible llegó en Nochebuena. Antonio organizó una cena familiar en su ático de Salamanca, fingiendo unidad. Llegué con Clara. Mi regalo envuelto en papel rojo, una copia del dossier, atada con un lazo sangriento. La mesa estaba puesta con langostinos y cordero asado, pero el aire crujía de tensión. Feliz Navidad, familia, brindó Antonio, ojos fijos en mí. Que Dios nos bendiga en este año de pérdidas. Sonreí, desenvolviendo el paquete frente a todos. Yo traigo luz a las sombras. Padre. Lee. Sus manos temblaron al abrirlo. Fotos granuladas de su amante en Marbella. Un yate pagado con fondos de la Viña Vargas. Clara jadeó. Ramón, invitado sorpresa, soltó una risa ronca. Mira al ladrón enmascarado. Antonio palideció. Vaso en alto. Esto es chantaje, Javier. Te arrepentirás. Se levantó, tirando la silla, y salió dando un portazo. Clara corrió tras él, pero yo la detuve. Déjalo. Es el comienzo de su infierno. Esa noche, mientras Madrid estallaba en fuegos artificiales, recibí un mensaje anónimo para de joder o tu hermana paga. El número era desechable, pero reconocí el estilo, Antonio, siempre cobarde. El miedo se mezcló con la rabia. Un cóctel letal. Llamé a Ramón, necesito más. Armas. No solo palabras. Su respuesta fue un gruñido, en España. La venganza es un toro. Agárralo por los cuernos. Pero no lo sueltes nunca.
Enero trajo nieve inusual a Madrid, cubriendo la ciudad en un manto blanco que ahogaba los pecados. Clara se mudó temporalmente conmigo. Su vientre apenas abultado un recordatorio de vulnerabilidad. Juntos, visitamos la viña en Toledo, un paisaje de olivos centenarios y vides dormidas. Allí, bajo un cielo plomizo, cavamos en el pasado. En el sótano de la casa Solarllega, encontramos cajas selladas, el testamento original de Miguel Vargas, muerto en un accidente dudoso en Buenos Aires. Antonio lo sabía, murmuró Clara, tocando el papel amarillento. Papá me contó una vez que Miguel era un estafador. Pero ¿y si él lo mató? La idea me heló la sangre. ¿Asesinato? No tenía pruebas, pero el odio floreció. Regresamos a Madrid con documentos frescos para López. La demanda se presentó, nulidad de apellido. Reclamación de bienes. Los periódicos locales olfatearon el escándalo hijo bastardo contra patriarca, batalla por herencia millonaria. Y Antonio contraatacó con abogados caros, pintándome como un loco resentido. Las llamadas anónimas cesaron, pero Clara recibió flores marchitas en su galería. Una advertencia sutil. Una noche, solo en el piso, bebí hasta el amanecer. El alcohol desenterró recuerdos, Antonio golpeándome por sacar malas notas. Eres un inútil, no como mi Clara. Mi madre interviniendo, con moretones ocultos. Lágrimas calientes, no de debilidad, sino de resolución. Te pagaré con la misma moneda, juré al vacío. Pero el destino, caprichoso como un torero ebrio, tenía otro pase en mente. La primavera irrumpió en Madrid con una ferocidad que reflejaba mi tormenta interior. Los juzgados de la Plaza de Castilla se convirtieron en mi segunda casa. Un coliseo de togas y mentiras donde López luchaba como un gladiador exhausto. Tenemos el testamento original, argumentaba ante el juez. Un vejestorio con gafas empañadas. Pruebas de falsificación en el registro civil de 1989. Antonio, sentado al otro lado, con su séquito de letrados, negaba con la cabeza. Un mártir fingido. Mi cliente actuó por amor familiar, replicaba su abogado principal, un tiburón de la élite madrileña llamado Serrano. El demandante es un resentido que fabrica drames por codicia. Codicia. La palabra me quemaba. ¿Quién era el codicioso? Yo, que reclamaba mi derecho. O él, que había devorado una fortuna ajena durante décadas. Fuera del tribunal, la prensa nos acechaba como buitres, reporteros de El País y ABC garabateando notas, cámaras de Telemadrid capturando mi rostro demacrado. Señor Vargas, ¿es verdad que su padre falsificó su identidad? Gritaban. Respondía con silencio, pero por dentro, bullía. Clara, ahora de 5 meses, evitaba los flashes. Refugiándose en su arte, pintaba lienzos abstractos de vides sangrantes. Catarsis silenciosa. Ramón subió desde La Rioja para el juicio, trayendo testigos, un notario jubilado que admitió el soborno de 1989. Un excontable de Antonio que juró haber visto transferencias ilícitas. Pero el twist vino de lo inesperado. Durante un receso, Serrano se acercó a mí en el pasillo, oliendo a colonia cara y corrupción. Escucha, chico. Retira la demanda. Tú. Padre ofrece un acuerdo, 500.000 euros y te vas con tu apellido nuevo. Limpio. Rey. Un sonido hueco. Dile a Antonio que no vendo mi alma por migajas. Quiero la viña, el nombre, y su rendición absoluta. Esa noche, en un bar de tapas en La Latina, celebramos con vino y jamón. Ramón alzó su vaso por la justicia, aunque llegue tarde. Pero Clara, pálida, susurró Javier. Recibí una llamada. Papá dice que si sigo testificando, el niño nacerá sin abuelo. Sus ojos suplicaban, y por primera vez, vi la grieta en mi armadura.
¿Estaba destruyendo a mi hermana en nombre de la venganza? La abracé. Mintiendo de nuevo, no llegará a eso. Pero en el fondo, sabía que la familia era un campo minado, y yo pisaba sin mapa. El sabotaje escaló. Usando habilidades de mi trabajo freelance, creé un virus informático que infectó el sistema de préstamos de Antonio. Clientes furiosos irrumpieron en su oficina, marroquíes endeudados exigiendo reembolsos, latinos amenazando con navajas. La policía intervino, y Antonio pasó una noche en calabozos por altercados. Al día siguiente, me llamó desde su móvil, hijo de puta. Esto es obra tuya. Te mataré. Su voz temblaba, no de rabia, sino de pánico genuino. Colgué, eufórico, pero el placer duró poco. 2 matones me esperaron en mi portal, tipos andaluces con acento de Málaga, puños como mazos. Saluda de parte del señor Ruiz, gruñó uno antes de golpearme el estómago. Rodé por el suelo, tosiendo sangre, pero logré huir a un callejón. En el hospital, con costillas magulladas, juré, ahora sí, guerra total. Clara me cuidó esa semana, cambiando vendajes con manos temblorosas. Javier. Esto nos está matando a todos. Le conté del ataque, y vi el terror en sus ojos. Pero también algo más, resolución. Iré a la policía. Contra él. Asentí. Pero secretamente. Contacté a un detective privado en Barcelona, especialista en chantajes. Encuentra todo sobre Antonio, amantes, deudas, el accidente de Miguel Vargas. El informe llegó días después. Un dossier gordo como una Biblia negra. Miguel no había muerto en accidente, era suicidio. Empujado por deudas que Antonio había inflado falsamente. Y peor, Antonio era padre biológico de un hijo ilegítimo en Sevilla. Un chico de mi edad llamado Diego, criado en pobreza mientras yo heredaba lujos. El descubrimiento me paralizó. ¿Otro bastardo? ¿O un cómplice? Viajé a Sevilla en tren nocturno. El paisaje andaluz un borrón de olivos y resentimiento. Diego era mecánico en Triana. Un tipo fornido con tatuajes de flamenco y ojos idénticos a los de Antonio. Lo encontré en su taller, cubierto de grasa. Hijo de Antonio Ruiz, dije sin preámbulos. Se limpió las manos, riendo amargamente. El viejo cabrón. ¿Qué quiere ahora? ¿Más dinero para su puta familia? Le conté mi historia, y su risa se apagó. Me dejó tirado con mi madre prostituta. Me dio 100 euros al mes hasta los 18. Y adiós. Si vas a por él, cuenta conmigo. Aliado inesperado. Diego era el mediador que no sabía que necesitaba. Crudo, callejero, sin ilusiones. Planeamos juntos, él infiltraría el círculo de matones de Antonio en el sur. Yo atacaría desde Madrid. Pero el precio fue alto. Clara descubrió mi viaje y explotó. Estás reclutando un ejército. ¿Qué pasa con nosotros? Discutimos hasta el alba. Voces ecoando en el piso. Tú elegiste bando, hermana. Le espeté. El de la verdad. Ella salió dando un portazo. Y supe que la había perdido. O quizás, que la había salvado de la telaraña. El juicio avanzaba, con apelaciones y contrademandas. Antonio perdió la primera ronda, el juez ordenó una prueba de ADN. Confirmará que soy el padre, fanfarroneó él en la prensa. Pero él admitió por primera vez, no éramos parientes. El escándalo estalló. Portadas de El Mundo, el patriarca impostor, hijo falso en herencia de millones. Antonio se recluyó, pero sus matones redoblaron. Una noche, intentaron incendiar mi piso, escapé por la ventana de atrás, corazón latiendo como un tambor de flamenco. En ese caos, Ramón murió. Un infarto en sus viñedos, solo entre las vides. Su funeral en Haro fue breve. Llovizna gala sobre la tierra roja. Leí su testamento, me dejaba sus tierras.
para que la venganza no sea estéril. Lágrimas genuinas entonces, por el tío que había sido mi faro. Regresé a Madrid con su espíritu en los hombros, listo para el asalto final. Pero el destino, ese toro indomable, cargó de nuevo. Verano en Madrid es un horno infernal, y mi venganza ardía con la misma intensidad. Con el ADN como espada. López presionó embargo preventivo de la Viña Vargas. Congelación de cuentas de Antonio. Él contraatacó con todo, demandó a Clara por falsos testimonios, alegando que yo la había coaccionado. Ella, ahora de 7 meses, se derrumbó en mi piso. Me va a quitar la custodia del bebé si nace. Sollozó, acunando su vientre. Es un monstruo, Javier. Pero es mi padre. La abracé, oliendo su miedo, y juré no lo permitirá. Usaré a Diego. Diego subió de Sevilla en coche. Un SEAT destartalado cargado de herramientas útiles, ganzúas, un portátil para Hex, y una pistola registrada que juró no usar a menos que toque. Era un hombre de 36, marcado por la vida, cicatriz en el cuello de una pelea de bar, tatuajes que contaban historias de abandono. Antonio me prometió una vez que me reconocería si callaba. Confesó mientras bebíamos cañas en un bar de Lavapiés. Le creí, el muy hijo de la gran puta. Ahora, lo jodemos juntos. Forjamos un pacto de sangre no literal, pero casi. Él se infiltraría como hermano perdido para sacar confesiones grabadas. Yo manejaría la guerra cibernética. El plan se desplegó como una paella bien cocida. Capas de engaño. Diego contactó a Antonio fingiendo arrepentimiento. Padre, sé la verdad sobre Javier. Quiero mi parte. Antonio picó, ansioso por un aliado. Se reunieron en un restaurante de la Castellana. Mesa apartada. Diego llevaba un micrófono oculto en el reloj. Yo escuchaba en tiempo real desde un café cercano. Corazón acelerado. Ese bastardo Vargas va a por todo. Gruñó Antonio. Voz pastosa de coñac. Pero tengo planes. Un accidente en la carretera. Como con Miguel. O algo con la hermana embarazada. Mi sangre se heló. ¿Asesinato planeado? Diego mantuvo la calma. Cuenta conmigo. Papá. ¿Por la familia? Grabación en mano. Corrimos a López. Pruebas de intento de homicidio. Suficiente para arresto. La policía irrumpió en el ático de Antonio al amanecer. Esposa reluciendo bajo las luces de la comisaría. Él, en pijama de seda, vociferó: esto es un montaje. Pero la cinta lo delataba. Pasó la noche en Soto del Real, su primera en prisión. Clara dio a luz esa misma semana un niño sano, al que nombró Mateo, en honor a mi madre. Lo vi en el hospital, diminuto y perfecto, y por un instante, la venganza pareció vana. Vale la pena. Javier, me preguntó ella desde la cama, agotada pero radiante. Sí, mentí. Por él. Porque crezca sin mentiras. Pero la euforia duró poco. Antonio salió bajo fianza, gracias a Serrano y sus contactos. Contraatacó con furia, jeques mercenarios borraron mis archivos digitales, y un artículo anónimo en un tabloide me pintó como psicópata, el hijo falso, terrorista doméstico. Clientes míos huyeron. Mi freelance se evaporó. Madrid, mi ciudad, se volvió hostil, miradas acusadoras en el metro, llamadas mudas a medianoche. Diego y yo nos mudamos a un piso franco en Vallecas, rodeados de grafitis y desconfianza. Allí, en noches sofocantes, profundizamos. Diego me mostró fotos de su madre, muerta de sida en los 90, abandonada por Antonio. Me crié odiándolo en silencio, dijo, fumando un porro. Tú me das voz. Compartimos botellas de manzanilla, tejiendo lazos frágiles. Pero el conflicto interno me roía H símbolo 1E de 1 y H símbolo 1E ADN por Clara, que ahora vivía con una niñera pagada con ahorros menguantes, aislada por el escándalo.
Llamé a Ramón su tumba. Quiero decir, hablando al viento en aro. Tío, ¿es esto justicia o solo odio? El clímax se gestó en agosto, durante las fiestas de San Cayetano. Antonio convocó una reunión familiar en la Viña de Toledo, bajo pretexto de mediación. Vengan todos, o pierden. Amenazó vía SMS. Fui, con Diego oculto en el maletero como as en la mengue. La finca era un paraíso traidor, olivos centenarios, vistas al Tajo, pero ahora vigilada por matones. Antonio esperaba en la terraza. Solo aparentemente, sombras se movían en los jardines. Clara estaba allí, con Mateo en brazos, ojos suplicantes. Por favor, Javier. Firma el acuerdo. Basta de sangre. Me acerqué, dossier en mano. No hay acuerdo, Antonio. Renuncia a todo, o la cinta va a la fiscalía por asesinato premeditado. El río, un sonido gutural. Mira alrededor, hijo falso. Tus aliados son basura, un bastardo sureño y una puta viuda. Señaló a Clara, ¿sabes que tu hermana me debe lealtad? Me contó tus planes. Todo. El mundo se fracturó. Clara palideció, balbuceando, no. Él me amenazó con el niño. Pero el daño estaba hecho. Diego emergió entonces, pistola en mano, gritando, basta. Viejo, por mi madre, por la tuya. El caos estalló. Matones surgieron de la nada. Disparos silbaron en la noche. Corrí hacia Clara, empujándola detrás de un olivo, mientras balas astillaban corteza. Diego luchó como un toro, derribando a dos con puños y patadas. Antonio huyó hacia la casa, pero lo alcancé en la bodega, entre barricas de vino añejo. Fin del juego. Jadeé, derribándolo de un puñetazo. Sangraba de la nariz, pero sonrió, perdiste, Javier. La viña ya no es tuya. La vendí a un cansor Xiam chino esta mañana. Todo por la codicia. Tuya. Mentira o verdad, dolía. Lo até con cuerdas de vendimia, dejándolo allí mientras la policía alertada por López llegaba. Sirenas aullaban en la distancia, luces azules tiñendo la noche de justicia. Clara, ilesa, me abrazó llorando, lo siento, hermano. El miedo. La perdoné en silencio, sabiendo que las grietas no se reparan. Pero en el coche de vuelta a Madrid, con Diego al volante y Mateo dormido en el asiento trasero, el agotamiento me invadió. Habíamos ganado la batalla, pero la guerra, Antonio iría a juicio. La herencia revertiría. Sin embargo, el fuego de la venganza me había consumido, amistades rotas, salud en ruinas, un alma ennegrecida. Y entonces, el twist que lo cambió todo. Otoño pintó Madrid de ocres melancólicos, y el juicio final se avecinaba como una tormenta del Duero. Antonio, en arresto domiciliario, languidecía en su ático, un rey destronado rodeado de muebles caros y botellas vacías. La prensa lo devoraba, el imperio de mentiras de Ruiz se derrumba. Yo, Javier Vargas por decreto judicial, me mudé temporalmente a la Viña de Toledo con Clara y Mateo, un refugio precario donde las vides susurraban promesas de renacimiento. Pero el sueño era frágil, pesadillas me despertaban sudando, reviviendo la bodega, el rostro ensangrentado de Antonio. Diego se quedó en Vallecas, vigilando cabos sueltos, testigos intimidados, archivos recuperados. Somos hermanos ahora, ¿no? Bromeó por teléfono, su acento andaluz un bálsamo. De la misma sangre podrida. Reí, pero el lazo me inquietaba. ¿Confianza o nueva traición? Clara. Recuperando fuerzas, pintaba en el porche retratos de nuestra madre, ojos acusadores que me seguían. Deberíamos ir a Argentina, sugirió una tarde, mientras Mateo gateaba entre olivas. Buscar raíces de Miguel. Cerrar el círculo. Dudé, el pasado era un pozo sin fondo.
El veredicto llegó en noviembre, bajo un cielo plomizo. El Tribunal de lo Civil falló a mi favor. Nulidad del apellido Ruiz. Devolución íntegra de la herencia. Indemnización por daños morales. Antonio. Presente vía videoconferencia demacrado. Barba descuidada. Maldijo, malditos bastardos. ¿Os arrepentiréis? Pero sus palabras eran viento. López me palmeó la espalda. Justicia poética. Señor Vargas. Clara lloró de alivio. Mateo gorgoteando en su regazo. Celebramos con paella en la latina. Ramón ausente pero presente en el vino riojano. Sin embargo, la victoria era amarga. Antonio apeló. Pero el daño estaba hecho, sus negocios colapsaron. Prestamistas lo abandonaron como ratas de un barco. Recibí cartas suyas desde la cárcel provisional, hijo. Perdóname. Fue por amor torcido. Las quemé en la chimenea de la viña. Cenizas volando como almas perdidas. Clara. Redimida. Me confesó más, papá me obligó a espiarte. Amenazó con revelar mi embarazo como escándalo. Pero te elegí a ti. La abracé, perdonándola plenamente. Mateo. Mi sobrino hermano. Se convirtió en mi ancla, sus risas infantiles disipaban sombras. Pero el twist acechaba. Una mañana de diciembre. Llegó un paquete anónimo a la viña, una carta de Miguel Vargas, escrita antes de su suicidio. Elena, mi amor, si lees esto, es porque Antonio ganó. Él falsificó mis deudas para empujarme al abismo. Pero hay un seguro de vida, escondido en un banco de Buenos Aires, a nombre de nuestro hijo Javier. Clave, venganza eterna. Protégelo. Mi corazón se detuvo. ¿Seguro? Corrí a Madrid, al Banco Central, pero necesitaba pruebas de paternidad. El con muestras de Miguel exhumado en Argentina por orden judicial confirmó, él era mi padre. El monto, 5 millones de euros, invertidos en bodegas sudamericanas. Riqueza que Antonio nunca supo, o fingió ignorar. Con eso, pagué deudas de Clara. Restauré la viña. Doné a Ramón una placa en Haro. Diego recibió su parte, abrió un taller propio en Sevilla. Pero la verdadera revelación vino de Antonio, en una visita carcelaria. Lo encontré encogido, ojos hundidos. Sabía del seguro, admitió, voz quebrada. Por eso te crié. Para controlarte. Pero fallé. Tú eres más fuerte que yo. H símbolo 1 E de 1 y H símbolo 1 E ADN en su rostro. Genuino por primera vez. ¿Por qué, Antonio? ¿Por qué la traición? Suspiró, codicia. Hijo. Y miedo. Tu madre era luz, yo, oscuridad. Te robé para no perderla. Lágrimas suyas. Raras como lluvia en desierto. Lo perdoné, no. Pero entendí, la venganza era un espejo, reflejando mis propios demonios. Salí de la prisión con cadenas invisibles rotas. Navidad trajo paz tentativa. En la viña, con Clara, Mateo y Diego familia improvisada. Brindamos bajo luces parpadeantes. Por los nombres verdaderos, propuse. Rieron. Pero en mi interior, el fuego se apagaba, dejando brasas. La justicia había llegado, pero el precio, una vida marcada. Relaciones fracturadas, un alma que nunca sanaría del todo. Enero de 2026 amaneció crudo en Toledo, con nieblas que envolvían la viña como sudarios. La apelación de Antonio fue desestimada, cumplía 2 años por falsificación y amenazas. Clara y yo administrábamos la herencia, vendimos acciones. Invertimos en ecológicos viñedos, un legado limpio. Mateo crecía, balbuceando tío Javi, y Diego visitaba fines de semana, trayendo flamenco y anécdotas sureñas. Éramos una familia postiza, cosida con hilos de dolor y resiliencia. Pero las consecuencias se desplegaron como ondas en un estanque revuelto. Mi reputación, mancillada por el escándalo, tardaba en sanar, trabajos freelance escaseaban. Amigos se distanciaban,
Una noche, solo en la bodega. Bebí tempranillo hasta ver doble. Mamá, valió la pena. Susurré a las barricas. Su fantasma respondió en el eco, silencio acusador. La venganza me había dado todo nombre. Fortuna pero robado la inocencia. Decisiones irreversibles, la bala que no disparé, pero que aún resonaba. Clara anunció su compromiso con un profesor de arte en Madrid, un tipo sólido llamado Pablo. Por Mateo, dijo, pero vi el brillo en sus ojos. La boda fue en primavera. En la viña, olivos en flor. Invitados selectos. Antonio ausente pero perdonado en cartas. Dile a tu hermano que lo quiero. A mi manera torcida, escribió. Lo leí en voz alta a Clara. Ella asintió. Lágrimas en las mejillas. Somos libres ahora. Yo, sin embargo, vagaba. Viajé a Buenos Aires, buscando raíces de Miguel. La ciudad era un torbellino de tango y nostalgia. Calles empedradas. Olores a asado. En un cementerio de Recoleta, ante su lápida, lloré por el padre desconocido. Una tía lejana, hermana de Miguel, me recibió, eras el secreto mejor guardado. Historias de juventud. Fiestas en estancias. El amor fugaz por Elena. Volví cambiado, con fotos y un collar de plata que mi madre había amado. El cierre llegó inesperado. Antonio, liberado por buena conducta en otoño, me contactó. Reúnete conmigo en Madrid. Solo nosotros. Dudé, pero fui al mismo café de la Plaza Mayor donde López había trazado planes. Estaba demacrado. 65 pero pareciendo 80. Con un bastón de caoba. No busco perdón. Empezó, sorbiendo café. Solo verdad. Te debo una historia completa. Habló horas, su pobreza en los 80. El encuentro con Elena desesperada. El pacto que empezó como salvación y se torció en posesión. Te odié porque eras el en miniatura, libre, puro. Te golpeé para romperte, como me rompí yo. Escuché, el odio diluyéndose en piedad. ¿Y ahora? Pregunté. Ahora, nada. Vivo de una pensión miserable en un piso de Leganés. Clara me visita con el niño, es mi redención. Se levantó, tembloroso. Vive bien, Javier Vargas. No dejes que el rencor te coma, como a mí. Nos dimos la mano, áspera y final. Caminé por la plaza, bajo la estatua de Felipe III, sintiendo el peso levantarse. Años después, la viña prospera, vinos premiados, tours para turistas. Clara y Pablo crían a Mateo en Madrid. Diego dirige una cadena de talleres. Yo, soltero empedernido, escribo memorias en la quietud de Toledo, esta historia, cruda y sin filtros. La venganza fue mi clímax. Un torbellino de PH símbolo 1 e ABNN símbolo 1 Edenwebe y Toantin. Pero la H símbolo 1 E de 1 y H símbolo 1 E ADN llegó suave, como niebla del río. En el funeral de mi madre, un sobre cambió mi destino. Hoy, entierro el pasado con honor. No soy verdugo ni víctima, soy superviviente. Y en las vides que me rodean, encuentro paz, raíces profundas, frutos amargos pero dulces al fin. Fin.